Listos amigos, llegamos a la punta. Y ahí está el compa Ciseña, en lo más alto. Ya andan ahí unos pilotos ya, más que ellos me están esperando. Vean nada más, este paisaje. Vean, ahí viene toda la gente, se toma fotos. Nada más. Y un cuervo, que no me podía fallar. Vean. Allá está, compa Miguel. Igual no ha salido nada, Estamos buscando unas cuevas y a ver cómo anda.